Happy birthday, Teo and Mama Neri. Tapos, tingnan niyo. Kado. Teo. Sikwa, kado. Kado niyo yan. Kado ni Tita Maylin yan. Welcome home, Grandma. Ale. Ganda ng pagkakita. Welcome home, Gramonti family. Thank you. Tita Maylin. Gramonti family. Ale. Let's go. Wow! Mas malaki na sa akin. Dati-dati, laki ko lang. Merci, Tita. Mama, Wow! Tamaili. Nagsaging. Ganyan niya, man. Yan sinasabi, may food pala. Mama, hindi ko kaya. Ay, special nyo naman. Mama, hindi ko kaya. Mama, kung ano na rin nakabuhat sa? Tayo bibili. Kasalan Mama, na. Pagdating meron na pa nang nakaready. Mama, Special nyo man. Blessing is umaapaw. Thank Mama, you. hindi ko kaya. What no? Awang kaya ako. Hindi na. Ano ito? Bago nga ka-deliver. Bago yan. Ka-deliver lang kaninang umaga. Ganun kabilis. Iniisip pa naman natin magsasara na yung leader. Ay, nung Darty. Saan tayo bibili? Kasalan Mama, na. Pagdating meron na pa nang nakaready. Mama, kung ano na rin nakabuhat sa? Merci, Tita Maylin. Tito Bernie, love you. God bless you always. Kaya, More, merci, more ah. blessings. Merci, Tita Maylin. I love you. Merci. Kasi Mama, itong kung Pay for the buwan. gift. kasi itong kado anniversary.